on kõigest 8-aastane. Tema sadulas istub Sandra Sussojeva, tegelikult leedulanna, aga vahetas kodakondsust ja esindab nüüd Poolat. See hobune, mina tean teda 4-aastase saadik ehk 4 aastat. Ma olen teda ise hinnanud noorte hobuste klassides. Sandra oli temaga hädas seal täiesti, sellepärast, et see hobune on liiga hea. Ma ei ole kunagi varem pidanud sellist väljendit hobuste puhul kasutama, aga selle hobuse puhul pean. Sellepärast, et tema on nagu, ta on nagu laps, kes läheb lasteaiast magistrisse, mitte lihtsalt ülikooli, vaid magistrisse või ma ei tea, doktorantuuri. Et erakordne, fenomenaalne loom. Sandra, jube nutikas naisterahvas, kes tabas ära, et siin on midagi väga erilist, lahendas tema koolituse väga erinevalt. Ta ei sõitnud neid vahepealseid raskusast, vaid ta käis temaga showdel. Et hobuse närvisüsteemi harjutada selle stressiga ja sellise pingega, siis ta käis sellistel erinevatel niukestel nagu natuke nagu sellistel esinemistel, kus on erinevad valgused ja rahvas plaksutab, ei ole sellist formaalsust. Ja see hobune eile natuke isegi üllatas mind. Ma tundsin, et ma nagu sõnusin ära, et, noh, et ma arvasin, et ta tuleb pika puuga ja teeb nii kindla sõidu. Ta oli väga pinges eile. Miks on nüüd see, meil on see au, ma ei tea, miks ta tuli, aga mul on nii hea meel. Tema sai olümpiale vähe sellest. Ta läks põhimõtteliselt nagu mees metsas sinna olümpiale ja sõitis ennast otse finaali. Seda ei ole väga palju juhtunud üldse läbi ajaloo. Ta sai 18 parema hulka 60 hobuse seast. See on kogu maailma koorekihi hulgast. Ja nautige! See on kunsti teos, mitte muusikaline vabakava. Tegi selle kava Pariisi jaoks, prantsuse motiividel. See muusika on kõik kokku pandud ja arrangeeritud sellele hobusele. Ja nüüd te näete, millest ma räägin. Sellel hobusel on vedrud plus tiivad ja mitte üks komplekt. See on 8-aastane. Minu küll eile tormas üks korralduskomitee inimene. Kas paperites on viga? Kas hobune on tõesti ainult 8? See ei saa ju olla. See, et jaa, on küll. Ja see on tema loomulik liikumine. Siin ei ole midagi ehitatud. Vaadake. Pikendatud traagus üles selle hobusega on raske, sest et teda on raske saada tagant tõukama. Aga passage piafe. Ja see, kuidas Sandra istub. Ta istub lihtsalt, et noh, ei ole midagi lihtsamat. See hobune on nii püss, et ma arvan, enamus lihtsurelike kukkusad pea ees alla. Ai, siin täna ka väikene niisugune jaamära on täna ka natuke pinges. Peaks olema traavi küljendus vasakule ja hobune läks ka loppile ja nüüd ta on natukene, seal on vasakule mingisugune väike pinge. Aga see on üks inne, ma arvan, Sandra leiab koha, kus selle parandada. Nii, palun. Sujuv üleminek pikendatult traavilt piafeele, mitte lihtsalt passaažile, mis juba on jubedalt raske, aga nüüd otse piafeesse. Kui ma mõne hobusega seda prooviks, ma ei tea, ma pean arsti kutsuma pärast seda.
see küljenduse kvaliteet. Ja nüüd ta tegigi siksak selle, et muutis selle ära, et tegi paremale, nüüd tegi vasakule. See, kuidas ta paneb selle ülemineku, just nimelt traavist passaažil ja see on nii ära tuntav, sa näed selle ära, et ta on nii defineeritud. Ja palun, nüüd ta kõnnib nagu kõige paremini, marssiv loomak, kes sirutab õlast, nagu tiriks ennast edasi. Tiriks ennast kontakti poole. Tuleb kana nahte eest peale. Mingeid rütmiprobleeme, lühendame, pikendame, võtame, anname, palun. Ja galoppiks väga kaval valik, sest et galoppis see obun on veel natuke nõrk, see on just see vanusega seotud, aga siis see muusika on selline natuke nõrk. Nagu rõõmsam, natukene õhulisem ja nagu kohe teeb selle galoppi minu jaoks natuke nagu gramm paremaks. See ei ole halb, absoluutselt mitte, aga oodake veel paar aastat. Ja siis me lihtsalt, ma ei tea, mis me siis teeme, valame pisaraid platsi ääres. 8-aastane. Ja nüüd siis, kui minu kõrve ei eksi, siis see on kuulus Emma Kokk. Üks hästi kuulus 15 aastat, ta peaks olema nüüd 15, üks truk, kes esineb koos kuulsa Andre Rieuga. 8-aastane. Õpilasel on 9-aastane, kuna kes ei tee ühtegi alavahetust ära. No. Jobune nagu roniks mäest üle ja uuesti piruet. Kui see tundub nii lihtne, siis see on väga hea. Ühe tagant. Suured võrdsed ühtemoodi läbi, nii-öelda nagu need sammud on alati ühe pikkused. Selles klassis olümpial nad tegid midagi täiesti erakordset, nad sõitsid üle 80% tulemuse, see on olümpiafinaal. Need raudsed närvid, Sandral, midagi ei öelda, ka ühe käega. Ja suurepärane peatus. See on noorhobune, see on mära. Tüdrukutega on raskem. Ütleme nii, et märadele, kui sa tahad, et ta midagi teeks, siis kirjuta 3 avaldust ja oota 6 vastust. Aga